pei loa ima whaatalo whaatu le paia a o le maualunga fo i o lo tātou atunu ui le ni vaenga o le aso. E le manatu o le ua liva le foia le tautai māta pala. A wā whaatautainga e pei o na iai le ni vai aso atua. E tana ne foi o le nei aso. E la ua a e Manuia i whanua. Ma ua te atu le pisisamia a o le sela foi le tautai. Ia i le ti ngā ma le whita o whaiva sa whenga iai. E la le manatu a whai ua Manuia le whaatama soali inga ma le whaatautainga sa whita iai le nei vai aso atoa. Te manatu a o le nā ua whaato toina le suafa o le tautai māta pala e ala i le whaasoa i le laufoe. Ta mao a inga o le atua ua e pale ai. Ia, e se le mana iau ia upo le atunu. Mātango fi. Ai whai mai tali tonunga o le au kerisiano ma le au whaatuatua i le atua. A ua e pale i Manuia. Aua e te u mawina. Whaasafua le alofa ma Manuia o le atua i au tua oi. E tātou tele malamalama tili pe a whai na o le po mo a leo upu i le whaalongo ma le tautala i ai o na umalea. Ai tātou te iloa ma whaatupuia na le tātou fia ina ua o tātou tuli oso i tutonu o le li o manatu ma upuia ma o tātou ola ina. Ia malo le pale, malo le fita. Ai a umalao na o tātou whaia ngā luenga i. Whai maila lea o onga le apostolo o ese. I o tātou whapeanea o tātou lava o Auaunaga lea. O ai lae tino i ai le mamoringa o iau. Ia le nai te sila fui. Tātou momoli la o tātou langona ia i le tua e o Manuia. Le ua mafua e ona o tātou whitāpai i lona alofa ma lona mātango fia i le ni aso. Whaila se tātou lotu. Tātou anga i lo le inisi o porkalame pe on Fofogaina o le ni aso. Se vi inga o le atua tātou tāpoi.
ifo ma te talo i le tua. Lo mātou atua pa iai. Mātou te watu lava ma lo mātou loto fia. E wheiloa i atu i ate oe i o mātou loto fia vivi i pēa. Mātou te fia e whaafetaia pēa la ua fio. A wā o lau pule whaasoifua. E le ma vai lava lea o wā o lau ua fio le alofa fua ma le alofa muti vale lava oe. Mātou whaafetaia le atua lau Suasua ia i mātou. Ai mese o Manuia ua Manuia ai i mātou o le ola. O le malosi o mātou tino ma o mātou mafaufau. Na o mātou fuafuaina ai o mātou wala. Mai lava i le amatanga o le neiva i aso se ia o mai. I o na aso tūpito e mai ai fo launga foi o le neiva i aso whaafetai. Mātou whaafetai o wae ui lava i na sapa ma pio solo o mātou wala i luma o lau fio. Ai pitai e tū mau pēa lo anga le leima lo o lofa ia i mātou e le li ua e le ma vai lava. Mai a whe au matiu te sa whenga iai i tu tonu o whalewhai ngā luenga i le nei aso. Ai mese foi o tiu te whaia le tangata lava ia i tu tonu o lona ainga. O ni whaala puputonga. Ai te inane foi o tiu te whai tu tonu e kalesia. E pe ona ua o mātou amataina foi i le nei taimi. Mātou whaafetai le atua. Ona o lou whaapale o i mātou ma o mātou o langa le ato toa i lumo le silafanga pa ia a lau fio. Ia. Whaaleo pea o mātou langona ia le tamai. Malo mātou whanau watu. E te sila alofa ma e Faafofoga'aga mai. A wai sila fia le nei vaenga o le aso le li ie ma lo mātou tau mawhai e whaawawina pea lo mātou fia o ngā mo oe lo mātou tamai. E wia ina whaale tino pea nisi o mātou fuafuanga. Ai mātou te ngā lulue ma lo mātou mautinoa. E le mawhai o no mātou whaia. Pe au noa ma lau fio ma lau Suasua ni mai. Melele li ie. La mātou Auaunaga i au tangata i le taape mana sala lawai i le tū ma le tū o le lalolangi o lo no nofo ai. Le li ie fai vavale lava o mātou manatu ma o mātou langona. E le ato toa e le aise ata mai ia i mātou. Ai mātou te whaaololo ma au ina ia e alofangia le li ie le ni Auaunaga. A mai ale whaasinonga e lo wanganga pa ia. Ina ia manai ma taule lei ai le suafa ma mana o lau fio le li ie. I mea mātou te whai. Awane i whaia maso mātou i loa. Iso mātou malosi po se poto wa ia i mātou. Awa e le ia i mātou ia vaenga. O mea alofa uma whaasoa mai a lau fio. E ma whai ai o no mātou whaatino. Le tamai. Tō mai alo wanga le leima ia e whaafu. A upenga ina i mātou i au mea whainga luenga ia. Ina ia i uai mea uma mātou te whai. Ai fo i lava le vi inga i ata oe. Wha mangalo ni o mātou a leu i le nei aso i le silafanga mamana a lau fio. Le atua o mātou te talo i ata oe. Ina ia e anga le leima wha mangalo i mātou. Ia. Tu mau maia lo alofa tu noa le li ie i o mātou wala se ia i ule nei aso i na ua pō. Mātou vivi i pēa i a te oi teimi uma mātou te maua. I ole nāle mātou o lenga ma te talo i a te oi. I na ia e lofa. Ma whaia pēa i a ilu lava whina ngalo. Ono Yesu ke riso le li i malo mātou whaaola. Wala atu ai la mātou te talo. Amene. Matango fie o ele ali la ei o ile mama vi ia o ele tupu vi
ia oe le tupu Fusia i le malamalama Le poni Sauasua Nga te tele siu fofonga Nga te tele siu fofonga E ofo Ofungia oe Pese mai e ofo Ofungia oe E lo mai e ofo Ofungia oe Lo matai Ele mavai oia E tu mau whaavava Mai le amatanga E oi le ngataanga Le atua toluta sipa ia Tama le alo le ngata Leona mata utia Le mamuena fasia E ofo Ofungia oe E loa lese mai E ofo Ofungia oe E loa mai E ofo Ofungia oe Lok matai Sili lo suafa Matawi ai vinga O te iwi ia enei E sili o Sili lo suafa Matawi ai vinga O te iwi ia enei E sili o E ofo Ofungia oe Pese mai e ofo Ofungia oe E iloa mai e ofo Ofungia oe Lo matai Ofungia oe Pese mai e ofo Ofungia oe E iloa mai e ofo Ofungia oe Lo matai E ofo Ofungia oe Pese mai e ofo Ofungia oe Ia, o lewa mautu ilangi na tātou tapo inga e te tala lo i ai le tātou whilo inga. Ia ai tātou whanau pea i le lofa maleanga le leo le tua. O ia na te whaasosoa mai o na manuia. E te nane foi o lona Faafofoga'aga mai o na tātou whaafitai. Ia wai, e awa o na tele pea ni a tātou whaafitai. I le te tau i ai la tātou whaafitai. Lea laua mautu le vaenga o la tātou whilo inga i le ni aso. A o lea nganga whaaloalo tele ma le mingao. Ia, e o whalo whaatuai ma whaatalofa atuai le paia o lo tātou tunuu. Sā ma whaingatā o lo tātou tunuu. Ia, e tū maulava. A mata mai ai le amatanga e o i le whaavavau. E le tu e tau a sii mawalungaina e le Auaunaga le siu fofoga o le tae fou aua o paia lava ua mai o na tu'ulaupua.
ma ua uma ona mamanu whaatiti o tātou matua, ia, sā ma whaingata ia. Ai, a mata ia sa mātou whaafeiloa i le tu vai o le tala le lei, ia te utou le pa ia o lau whainga duenga, tama whaasau o le langi, ia fionga i aki e pikapo, e te nane foi o fionga le i tu ainga sā, ia ma le lau te lenga o le au mautofi o le kalesia, sunga i sea mo lātou whalitua, au whainga luenga whaifi au mo lātou whalitua. Le nofua whaafengainga e te nane foi le lau te lenga o le naitu vai o le kalesia, whaafeilua i foi le ngang whaalualu, i le sao whainga i sunga i toi ina whaatonu, le au waa ma le lau te lenga foi o le au ainga o toi ina mo lātou whalitua, pa i o lau whainga luenga i whaifi au mo lātou whalitua o Suasuani, whatalo whatua i le naitu tele o le kalisi. E whawhela i fwoi sunga Presteno Steak, no whai kopa e misi o lātou Suasuani, ia, ma le mau runga fwoi o le naitu vai o le tala lei whawhela i atua i le nganga whaalualu. Pa i perfeta e te nane fwoi o apostolo, ia, o nisi fwoi o tāpo inga ma e kalisia, ai te nane o le au whainga luenga tofi whaifi au, mo lātou whaletua e whaafeiloa e toi le nganga whaalualu. Ma loi lo tō whaiwa te talo, o lo o tō duwae le ngase i lumo o le tua e whaasifo i ai, i lau tō talo e masane ai le au mare pō, no noni manu, i a wale so i fua whale nganga i te nane whai o Manuia i lale tino, i a mō Samoa mō na tangata e whaafeiloa e toi le nganga whaalualu, tā lofa lava. Te wia ina saati whaua ifo, Manuia o le langi, ia mana pea, lau tau whaiva fola, a wale upu mo le sakala meta lo tātu o li whaolo Iesu Keriso. Patalo whaati pa i o le atunu, sāma whaingatā o lo tātu o tunu, mai la vai maunga te tele se ia pa ia, se toi tangata o lo tātu o tunu, ia e whaingatā o i tama maainga o ainga foi matama, Lau songa tu mua mapule tu au malataua ai ngai le tai ma le vaa o fono ti. Whawheloa i atu i le wharanga wholo nofo mapu o le pa ia la warea wa sua ma le vai whanua. Fo mai tu langi sa ole masale au mua, ma le lau niu na sa e lua. Te nani voe wha wau pea sa mātou whawheloa i. Wale fio e li whatui, te nani voe le la au nā mutasi, ia le wa o to te nani upu ia te ole manua tele. Talofa lava. Ia, lenga te leo pa ia whare malo, whainga malo na lua o lo tātou atunuu tofi o Samoa. Ia le malo tu tasi le fio lau fionga i le ao le malo, te nane whae o lau masiofo. Sui o le whono sui tofia ma lau whale tua. Ia le fio le fionga le tumaitai pāle mia, sao whainga li ma tumaitai o le kāpeneta e te nane whae minsta lango. Ia, whaafeiloa ia tua i le nganga whaalualo. Pe foe ona whaatalo whaatu i le nganga whaalualo i lau fionga le whong Fetalaiga mo le sui. Te nane foe le mamalu o le pale mene i sui whai pule filifilia o i tu malo o lo tātu. Nu e te nane le mamalu o le ofisa o le whono. Tālo whalava malo o le soifua Manuia. Fionga le whaamasino sile e te nane foe le Presteno o whaamasinonga whanoma Suasua. Ia, le sao whainga fo i ali, mta mai tai whaamsino, te nane fo i le sunga i le li pule au au, le ofisa o whaamsinonga, ma le lau te lenga o le paia o le matanga aluenga, ia i whaatalofa ma whaafeiloa e tua i le nganga whaaloalo. Wo mamai al si ufonga o le tai o fau, ma whatamai le ni taimi o li, mta mai tai, ia, e whaafeiloa e tua i le nganga whaaloalo, ma lolo soifua Manuia, ma lo le langi e mama whaaftai loutou mawhatamai o whaafeiloa i mai e ala i loutou sa uno whaatalofa ma le whaamanuia whapenase langona o si ufonga o le tai o fau. I alo mai, na tātou mafuta atu i nai tu lao le nei aso, tātou pukalami masani o le sa A Le Fai'oa ma loutou ona le neo soifuina te nane fo le sunga la wao i atu i la epa sua whaaftai sua o le tātou insinia o le nei aso. Ma te whaafeiloa i atua i le nganga whaaloalo talofa lava. Ia usimai whaafanga, pese o le atai nātu, ia e
lau tele ai se whaafeiluai, a o se whaatalofa a le tātou porkalame i le ni aso. Se mari whafonga ni se. Wa ata mai le teine, i la mātou folengi, o tofu mātou ma le salu, i le aua la tele, e whaapei o ano, ua pulumu o le mea e sei. Tina sou au le lei, ma sou whaasani sani, ta musu ia te oe, e le maua i sau masi, e peitai o mai mea, e vai o le sua i le samani. E le ngalo isi o uloto, lota i e tau le soo, a te le a i le savali, i wa savilingi ai le matangi, i le toe se fia fia pea, e te i ta ua ua ma a ta vea. E tata le fia mana tua, le kalo ne nā muleanga, tumu a tau ma sua, e ta fei foi le fata fata, le kalo ne tau fase e vapi o se manongi o se mea e zeng. Talo fai a mila, o toi lili mai foi, na vengi usila le sitima, e vape lava ua oti, mila mai fa fia ula, na e vati ti pai le tanga tusuka. I leo leo se le pauia, lo suzu i papalangi, ao i la kiute, e zai toa lua i le vasi, no la utua fana fana e zoa zolo, i le lava. Kaisa mai lau masa, sola la visi a mani, o vea au fola folanga, o le nei la mai kakali, e se dia lota pau pau, i le maluma i o le tai tai au. O le ua luas fulmalitasi minute te ai nili tu lai tolu. Ia o whawhiwhianga lawa e mori mori atu. Ia e pe o na amatu ai mase manatu e whanau tele atu ai le whawhiluai. A le siu fonga le tai fau. I lana porkalami o sa afi le Fai'oa mo lo tu pa ia Samoa i le nei aso. Ia tenane fai. Ia o le sui ngai o whaalongona. Sosoani awa. Whaamoemoenga o tawau i na whaavaivaia. A wā le upumasani ai pe o na lausi la fia foi. O se whaamoemoe o tino ma tau nuu lelei ia e matua i longa o na me ma ne ai le loto. Ai ale tau la ia sa ilinga al tangata ma le tino lelei se whaamoemoenga sa na nau iai le loto ina iai Manuia. Ia e vai ia o tātou langona. Le isi la le vaenga e Suasua malosi
i le toe tapu e ina o langona ma manatu o le kao se pese le le ia ma le malie ia ai whaatonu folau ma tu ina atu ai se langona te tau ai o na suia ni ti ngā ma ni whaanonuanga whapena le soifuanga ma le olanga o lo tātou iei nei i oe e tātou te tau whailangona umaia vaenga pea le upu masani le atunu e au le tauola e au le whangota o le isi kaimi ua le lei o le isi teimi ua wha le lei tino mai ma mautu tā penanga o se wha moe ia o le isi whai kaimi ia o tātou vai atu ia ua nā o mea whita e tau iai le tātou vai ua le tali mai mea sa na nau iai le loto ina ia i ulelei. A whapela sa whapena o la tātou wholaunga i le nei vai aso. Tau lelei, po lelei tau foi i le lelei. Awane ngalona o tātou vivi i pe le tua. E pi e whainga tāo na wha a whipi iai mea le nā. E ui ai no tātou manino e whainga tā tele o na wha whialo whani le lua lea. O le lelei, ma le lelei. Fia whanonoa. Ia, awa o ngā e pe o na o tātou maua. Awane i umi o tātou nofo i ni whanonoanga. Ioe. Le anga o i nā tātou te le maua tonu ai o lona winga. O lo i ese mea o misia i tātou. E te tau o na tātou talia pea foi ia le nā tūlanga. E pe ia o la iopu. Talil me lelei. Whapena foi me wha lelei. Tātou tofo umai ai i a asa ma malu o le soifuanga nei. Ia una tino mai ai leo upuna. Tātou te au le tauola. E au fo i le whangota. Ai au ala ni ngalo iai tātou. O tua uma o mea umana. O lo tātou maua le tūtūla lai mai ai. O le olo tātou o tua alofa. O ia na te whaatonu ina o tātou wala. O ia na te maia malu e toe whaamalu ina ai se loto ua matua a asaola. I whita ma whaingatā o le soifuanga nei. Le la ua tātou o mai le aso whaai o le nei vai aso i whaulaunga i lo tātou tunu i Samoa au se Talia ma New Zealand. Ia, ma lor whalau. E uia ina tātou whaalongo atu i le matau tia o tūlanga e peo na iai ia le lolo wā o le tau. Wā whātia ai le nā tunu o lo o auto wā iai o tātou tangata ma saili malo ai. Ia e wāni o tātou mui ai. Le anga e iai mea tā ua o le soifua o le tangata na tū iai e le atua. O aia mea tā ua. O le mafofau. E te whaatonu ina ai au ngā ioinga, ma tūlanga e te pena iai. Ai te taula o na le lei o na whaatonu ina o langona e lo mafofau. E le whapea o la e vai kua o la e kakafe mai le vai, ai kuku le mafofau ama e le te tau o na wha o ngā le lei le mafofau. E te vaia ma saili se no whanga e te malu le le iai. E le whapea o la e vaia kua wa makaonga ngā oange le loloko o le vai lunga o le afo le whaikoa. Ai sanga kakaloa i le akua ma e sa whaikokongo o lo whale. Le ai. O lai mana o mia e le atua le tangata na ia tuu iai le mawhauwhau le lei ma le mawhauwhau na ia ata mai ma poto ai le whai unga i whai. Kuro i lunga masa ili le meo lai. Tūlanga la na. A o lai na whata mala ai le tangata i nā e mali waiseisi. Io na whapea lea ua leanga le tau. Leanga ki munga, leanga lolonga. A i nā tātou te su e ai le lofa o le atua. E ala i le timu o le wha ma le lolo. Tau no tātou mawhau whau ma le ofo ia mea.
Leanga o le mea monia o mea tau mai ai tātou. O mea na whaia umai lea tua. A wā sona vi inga tātou te vivi i atua i lea unoia. E ui alai na lo wāwinga o le tau ono o le whaaliina o le mamana o ngā luenga lea tua. I lea tunu, aia e whaafetai. Whaafetai o wā o le mātauina. E le umi tele o na tū mawai i le leanga lea. Ia o nei e whaatama ia mea. E pe i la langona nā o le tangata e leanga. Ia, awa tātou te mui mui ai. Awa tātou te whaapeane. Po whea o iei lea tua. Nei e leo se tofi le nai whesiringi ai e tātou. Po whea o iei lea tua. O lea tua lava. O lo ai filo pea ma i tātou i teimi uma o leo la. Lea la o iei fo launga a nā fo ia tunu i aso whaai o le vai aso. Lea waso wharai le Amerika. O lona winga. Ua isi ui o le taunu unga o le nei vai aso. Fuafuanga la le tangata sa whenga iai. Ia, malo lawa. Malo le whaafoe. Malo le pale. Le a ua atu e whaiwa o tautai le lei. Ia, lau fo launga. Malo. Whaaftai tele lava iai la tau. Wo mapa anga al siu whongo le tai o fōu o lo mafuta mai. Leu mafuta mai le sunga ia semitone en wha o Sofia vaenga. Io se la lau o kisa so le whai. Sunga ia King T. Mea o stua tusa. Ropeka le sa tele. Talo whalapa. Marolo soi fo Manuia. Sunga ia whaafetai a mosa. Whaafetai. Ia. Ina nei se la umātau ai pe au te tau manatu o si o tau songa lei meleponi. A whai o lea, ia, whaafitai a pēr koi whaalala mai lo au whaapini. Ai whaafitai a whai e moni lau tau mate, ia, mā rol soi fo Manuia, whaafitai il maafita mai, alo whatele atu. E whapewao na whaafei loa, ia tu il whaatismai o nau whale tolu, ia, o le tomaita te akono ia tala peili, mā rol soi fo Manuia tala, whaafitai o nai Manuia, siri vale tuatanga loa tā alofa lama siri vale. Ia wapea foi le fionga ia pesita, John Nicol, o le sunga i le pule o le Fiji Airways, tā alofa lama. Whaafitai le langolango bai foi il siu fonga le tae fauman por klame i le aso ma le aso. Monia tiu tem whaiva, whea ngai malau fionga. Ia pe foi ta po inga le faltua ia soli ulale ta lo falama soli malo soi fo Manuia. O teine o le mori pula o mafuta mai malo sis lena to vao tu ia Josefa. Whaafitai o nei Manuia. Ia, kisa sori fai. Malo, whaafitai tele lama i au tau saunuanga whaafei loa i mai i le porkalame foi al siu fonga o le taia fau i le nei aso. O le a le whaafua leba o no tātou mafuta. O no tūtūngia le maarofia e pe o na lautongia i ai i se teimi foi o le nei Afiafi. E taua ina i o mātou pa i le sia le tuia tua. Ia se wha ai longa foi. Ia le nei aso e tusai mā tātou purkala me whai. Ai, o le Auaunaga le siu fonga le taia fau le i se teimi e mātou te langona ai se aungatai tau tua no tau pa ia malu tau mamalu. Ua ko pano mātou langona ma o mātou teimi. Whaawau pēo na Auaunaga wā o Samoa. A le ua toi luas furmareifu minute o na tā leo le tu lai wha. Mai al tātou pese leo tātou whaalinga wha pisnisi. Ia, ma tātou tarafau, manisi o whaalinga e au na Fofogaina i ailu tau mamalu. Ia, o na tātou whai me whasolo i lama lea. Ia se i tau i le temi o whaatulangaina mātou te whaatowhalo i atua i awalu tau pa ia. Ia usi mai whaafonga le tātou peselni. A Le Fai'oa, la
Manuia tu pea whawhianga fwe pese sui whiwhiloi. Ia wa fo i le whaanofunga ngofia ino o tau whinangalo ma natu fo i tu sai o le nivaenga o le aso mo le tātou mawhitanga i rungo Porkalame. E mare Auaunaga si ufonga o le tai o fou. O le utoi lusifu ma 5 minute o na tā leo le tūlai fitu. E le ngante lea i o le whawhilo i mwhatalo whātu sponsors fo i le nei Auaunaga company o lo o lafo mai pēr o lātou tau au e langolang malosi ia e le vai fo i o le nei tū o le ngā luenga ia o e mo ia o lo tātou auto vaai i nuu o papalangi e se lātou anga nuu ia o tātou tofo fo i lātou tāu mawhai ese mātango fie ma susua fo i le tau mafa, ma le tofo iai. Aina nawa o tātou manatu, e tātou te fia ai umama, mau tau fia tau mamafa, i singa fai ai pirikaki, sina whaali futalo, i o tūranga umana e pe o tātou la ngona i lea taimi ma lea taimi. E ui aina manongi le supo o Mexico, o ai ngoa, tau mafa manongi e tu i tonu o lātou paridos, ai le a vea i ale na namu le leo le sapasui e le Samoa. I oi, se i papakiura le kama o Turkey Tail, o i o wika fio lai, le Paradise Supermarket and Store. I oi, le isi lea company o lo lango malo si mai. Ia, maua uma ieiso o se o loa Samoa na vai mana o mia, whenangalo i ele tangata e sa ili, o le ne o le ao mātou, whaatino atu, le Auaunaga lea. Te tala mai lea songa fua, se ia pa ia las frai le orona winga, ua toi titi tāpuni. Afsiliane, aisea, wale talaina i lea stona i maleo sa. Whaalo hano tene lea fionga le tamaita i pule, i sa pati pa ia o le tua. Ioe, ia o le mafua angale na, whaata te tala ia i la son fua, alua to ia le Auaunaga le Paradise Supermarket and Store, ia e tau i la sofareile o le so. O so se tu ai ngā tau mafa lava e ngā o sia ai tau mafa, e le tino mai la lātou o lo tau mawhai pēr, ia ina ia mawhai o na whaamae an ngā ruenga o lo whenga iai, ia o na whaatauina ai leo tau mafa ua uma o na whaavela. Ai mō tau mawha ia, e te whaatawina mai ina fua o wha ele leanga talo whai puteta o ātūranga uma e mana mia ia e te aru lava o ema tala au i lo whale ia e whaavela lele iai. Maua me tau lima i tu ainga ese ai mise i la tau o e fia i mō meo keunga skaili ese ai mise li tu pao ta mai tai i oe ne iaso ua malosi leangi il savili ua whaia iama makafi e se aku le la le leisa iai taimi o le talavau mo le soifua whapena ia lea la ua koe maua i le o loa Samoa lea ia te unga ese toi whaamatanga o fie ai i oe ma toi whaala le leia tili ai fofonga ua kawau na whapenga ia ai le ngatai lea o tau mawhatu apa, o tau mawhatu aisa, i so se vaenga e whaamaria i nai lo whinangalo, maua uma le Paradise Supermarket and Store, ia i le ai o West Lincoln Avenue, tolu tasi, Anaheim, California, ia 92801, ia lo na tua tusi. Nisi vaenga i fia maua tili ai, vaenga ese o lo manamia, i le company lea, whaala awane, whaasota iane, ia le whianga ia le antui vawali i Kristo laso au, i le telefoni fitu tasi wha lima tolu, malu lima fitu o, fesili mō le whianga ia le antui vawali i Kristo laso au. Le ngatalai le oloa ma le nau whaingoina o le Paradise Supermarket and Store, ia ai olo iai fo i whale te tele lava, o le whianga ia le tui vori, ia e tausia le iai ma tua tausi i la tau ua li taia mai ngā luenga, ia e mise o le au senior citizens, ia e
le nei vai tau I lo pisi ti ute ma whaiva pe ona whenga iai, ngā luenga o porkalame ta maiti le aonga, ia o tau le mawai so taimi I nei o tātou matu tausi, ia whaatonu le lei le fina ngalo ma whai se tonu mautu, anga le lei a le fionga ia le atui vōrii, ia na te sila fia ina le lei mana onga o tātou tangata Samoa, te nane fo o tātou tangata Polinsia, pe ona maua mai eitala, whaatomuina ia ona whale te tele ana wha, pe ona iai ia nana Auaunaga le nā ua tā ua lima whale te tele lava, le Auaunaga nā ua tā ua le Crystal Rooms and Board, ia tausia le iai, ia matua tausi, ia, o le telefoni lava le nā te maua iai, pe a whai o tausa ilia, se no fuanga le lei, ia anga iai o tātou tamama tina mātutua, o le fitu tasifa, 553, 8550. Lea lae iai la ia, leisi foi pisinisi, o le fale uloa foi o loo, auto va iai le tele o tātou tangata, o ila te maua ai tāu mafa ua uma ona whaavelaina. Le tu o tau mafa mamafa I oe pe a whai o sa ilia tūlanga o tamana te maua ai le fuauri wa uma o na whaavela uma o na whaavai le lei pe wa uma o na tau le lei maua ai le talo wa uma o na tau o le palu sami ia o le whaari futalo lo lolo to o le pepe ila ia masisi a meo iai ina nei whapeane sisi o ngai paru ia le mea nisi le ai. O le susua ma le manongi o le pepe, o le popo, o lo whaatino ai le Auaunaga lea sunga ia tuna poasa. Ia, te maua ai le sapasui o le whalaia, o le oka, o le sapasui, ka le mamoe, o tūlanga uma o tā mawhai pe o na mana umia I le aso ma le aso. Tiri wane la le tūle nā o le bakery, maua I le whalao Samoa, o le masi saina, o le keke saina, o le keke puaa, pāni popo, saua I marakama o wha ausi, o le sopoesi, wha ausi talo, wha ausi esi, ioe. Te whiu ilo, te mana una ke manga o mai ai, ai Fetaui fo I ma le tau o lo Manuia mawai a pirikaki so se tu ainga apa eleni lava o pisupo apa supukeli apa wahu vaenga umalava pe ona momoo ia ma nanau iai finangalo tātou tangata ioe aware popole o le mafu angarenga tu sape te maua I ngase le pipisi fo I suka ma le toto mawalunga ko anga I kausami aware mafu angana na whai le fo mai le fuara au ioe kuku ange ke isi a ia le malie le loto ila ia poasa e makaukia ioe asia ni ia wa sila fia le leia le ayo kason ia I nai lunga o main ma se pulaban o lo ia I tonua ia le company le na family e nai o finangalo nisi vaenga o loa ese te uru fale lo I tonu tali tonu ia le matango fie ioe ai mese le lau fofonga fie o le sunga ia tuna ma le au whai ngā ruenga pe ia o le upumasani ai le aluatu lau lisi ma tau mawhaina te mauna ma lau le lei fo ringa ma fofonga fie o le sunga ia tuna te nane fo o le au whai ngā ruenga Fau tau whale tonu lo sa ma lau ta avale le nei vai tau ioe whaasilsila atua iai nei ai tātou se company ta vale alo lofa ia mai le whailunga tangata foi o le company le na o le performance o lo sale ioe o se whaatala vale Suasua ma tali mai uti ngā mana onga o le vaenga pito sile ona tāua le pei o ka dila zuma le whaongaina ai
i la tau le tangata e le ona credits. Ai pita i lao le performance oro sale. Ia la tau te lea mana ia ina pe whape ia credit o le tangata ua sa ili atu. Tu sa lava po le alko i ngā maangomingomi o lo maangomingomi ma sa la lau tasi ai o tātou credits. Pau ala i tū tāua i le sunga le li pule. Ia iai sau tau ngā oa. Me iai sau tau ngā tupe. Whatever kind of resources ai ia manatua. Ia iai ia sau tau ngā tupe. Ia, ta vale anangata, ta vale lelei, ta vale e whaona pōnei, ia e le muri se ka vale. Whafso ta iane le sunga ia aiki. Ike po aiki manda, ia i le telefoni o lona ofisa 512 105 selau. Toi whafonga mai le numero le telefoni o le ofisa 512 105 105. Ia pola na telefoni whea i le cell phone iwa o iwa le area code 132 105 Whafso tae sunga ia ike po aike manda e te maua iai ia tūlanga umalava o vaenga o ta vale pe ona e mia. Ia le nei vai tau o le whaale tono o le tau. Telele pe pese o le fulu, toi sawe mara COVID-19 ioi. Ia awa ona mawhau le lei sau life insurance. O te tautala so o pea i le soifuanga tātou Samoa e whaitaunga. Ioi. Tāu mawhatau mawhalawa o le ia wakula ume aile keu whalele o le tāunga le nā. O le tāunga le le ia lai te tau ona whaatonu tonu le le ia o tātou mawhau. O le tāunga e ui aina o le se vaenga na masani e le soifua o tātou Samoa. Ia te tau aona o tātou apoina fo ini isi o vaenga tātou te uina mai inisi anganu. Nisi vaenga e te tauna o tātou manino le ieiso na o ngā tāua, le lei, tali mai maftianga i le teimi o muamua. O le company la lea o le First Financial Security. Ia malalantou living benefits le na e mawhaia i lama o na e whaonga ina lause leni ua mawhaia o na o lantou whaaputuina. A o e soifua pea. Ioi. O se i tūle nā e ese mai i lava i le First Financial Security. Ia ma le lau te lenga, ma le tele, ma le anoa noa e o company insure i le nei vai tau. O i la i le First Financial Security. E mwhai lava o na e toi tāru sanga iai. Se vai ngā tupe o au tupe ua uma o na o lantou au ina. Ma whaaputuina. A lo e soifua pea. Tele whala lawe te tupu i nei aso wa e le mai loa po le ase a wala e te tali wawe i nai le mau whala lawe e tupu mai le nei vai tau. Ia tala noa i le lantou cash value. E mawhai o na lawe mo oe i taimi o mawhatianga. Ia e whapena fo i le au mātutua e ua puea ngō fie i ngase tū mau. O ngase o whatungao, o le whatu, sela, suka, toto mau o lunga, o alama tūlanga o ngase whapena ia, mo tawau na le talia i nisi company a o le First Financial Security lantou te talia le lei. E saure lantou ase singa ma whatununga ia ese ai lava nei lo le telo company insurance. Io mai lantou fautuanga ma la pitainga. Ia e te nane o vaenga uma e fsosani mo oe. Ia e te anga maai. Ia ma o se whea ngai ngai mo le First Financial Security. Mo nisi la wha amtalanga au ili ma tūlanga e mara malama le ai. Whaafsota iane le sunga ia rātami whatilua. Ia e le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu whaafitu tolu lua. Ia polon faltua ia sari fatilua i le telefoni 5 o tolu lua valu whaono whaiva. Ia o nei vaenga nā o loo langolango mai
E tu sai o le wha moe moe o le Auaunaga, le si whanga o le tai o fau. O le sila vaenga lea, wha silsila atu, le anganga wha aloalo. O le lavea leo o tātou Samoa. I oe, ai misi o nei kampani nāla fo o na wha malo losi, nei ta mali o le atunu e wha tutu, ma whaiani pisinisi wha pēa. O le tautua ina o le paia o lo tātou atunu, o lo o Afia mpapa au i le nei atunu. Me se lama iai tātou i nei California i saute. Ia o le wha lawe lawe. O lo a mai e ia le lanu wha Samoa le nā. E whai la i kalafu. Ia ona le toi loa lea nga e tutongi la i kalafu. E wha leo pepe ma wha fōringa pepe le teime mana oa i le o loa. Ai umalo walu. Fiu le wha tau o loa e wala au. Ia ua pei ala o le mātanga o fōri. Vai ane ane whafonga. Ua pei ala o le malo winga o King Kong, le malo o le whaku o le kangaksa i karafu. E wala ua tuaila le ngang whaaloalo mo o tau malawa. Na ai tā lafu mai a mise lawa i le tupau ta mai tai. Ioi. O tau masa ai tā lafu mai au tau puletasi. O ai tu ai ngā lava sa au tau ai tā lafu ina. I le whale o loa le fionga ia Crystal. Le fionga ia le tuivo li Crystal aso au. Ia. Whaololo ma au tuai le ngang whaaloalo. I tau tua nā mā o tau le alofa o le nā foita maitai. Le foita mali o lo tātou tunu. E te tau na whaaloalo le lei. O le matai, o le saota maitai. O le aunga whapai. A lea foi a inga ma lea foi a fio anga o lo tātou tunu. Lea fionga ia lea tuivo o adi. Na te tala atu lo na loto e alofa muti vale ai lau whaoi o iatu. Se pule tasi se e ki kifi ai ma e fia au le leia i le mea na e fio ma e tala au iai. Feo iai. Ai alofa maila. E te tau au na e alofa o iatu oi. Taimi nei. O leo te tauli maina le lisi, o tau suafa. To e lua vai aso e whai mai a Kristo e le tongia au tau e talafu aluaku i lunga ngei lo suafa. A fio tala au, a e iloa lava o lo e ai talafu i a le atu i vōri, i le pole tasi mai lona fale o loa. Po le alava se tu ai ngā o loa na e ai talafu ina i aga, le atu i vōri, koia fio ngai makala au kongi. Ioi. E le ai lama se isi o le ni au Auaunaga e lau ina atu lo suafa. O so e foinga lava e wha lau a kua lo suafa. Ioi. A walane e wha peo so uanga leanga i ate oi. Le ai. Le ai ama sa wanga salama e kia. Paua le tūlanga o lo whaia ma o whaatinoina. Le tūlanga e peo na whaatangi mai foi maungani mai ai. Sieta mali i sa lofa. Moti vale i lo whaao i o iatu. Ia a o lewa e anga leanga. Ma e kukui longa whak. Si i ami o le ia. I oe. Au ko o mai ngei ma au ko pūro loku. Ia mau ko kuspa ia ko kia nga il whansaya sa uo i ka fiola. Koe a whilele mai angelu. Ai si whaau ko i au ko ami o. Si i ami o le ia. A nga i tutongi au to o i ta lafu ia le tui vori. Ia. E leo toe mamau, luaku ka kourisi, o ko umaya i karafu. Ia leo tūlai mali tātou teimi, toi 5 minute tāle wha, luatu tātou pese lea, ia so i loa, ia manisi o tātou whaalinga e au na whaasilsilatu. Simul whafong. A olumana ia i le
Auaunaga a le atua. Ua suia nei o io utai tai. E sui mai lava i le langi. Pati pati mai, e vivi ai le matai. Ono se fulu tau sanga talu ona. E tuto atasi mai. Pati pati mai, e vivi ai le matai. Ono se fulu tau sanga talu ona. E tuto atasi mai. Falelea o le mano. Na o wilo ai o se ie pae o loko tau ane. A matatu fale o eki prei le wafui matau tutai. O ni matai tu si e la numu o loko tu si ai. Pa asati male numero pitu le a e alona Palemia, Samoa, Ilene, Paia, Ina, Faasati, Ia Manuia, Manuia, Lotula, Imai. O Yesu, o le tai tai siri, o ia na te tai tai mai. Faasati, Ia Manuia, Manuia, Lotula, Imai. O Yesu, o le tai tai siri, o ia na te tai tai mai. Faasati male numero pitu, fafa atua tua. Ae ole atua, Samoa. Ti ole tasi, pa atua i le atua Samoa ua tasi. E tofi mai le langi, o na tai e le pule ai lava se tasi. Lanu pae ole ami o tonu, e tonu lana pa amasinonga. Fola uma le pa atua Samoa, e tau tai mai e Yehova. Lanu mumu toto o Yesu mangalo ai tatou. Na sopolo ai le pasingo lumatua, totona Israelu. Faasati ia Manuia lotula imai. O Yesu o le tai tai siri, o ia na te tai tai mai. Faasati ia Manuia lotula imai. O Yesu o le tai tai siri, o ia na te tai tai mai. O Yesu o le tai tai siri, o ia na te tai tai mai. Whawhiwhianga nā uwe pesu i whiloi e pe ona moli atu a wālau tō whita whaafonga mai Samoa. Ia o nei whaasilsilanga nei e au fōi ona longo maua i whaafoga'aga mai le paia o lo tātou tunu. E me se lava i lātou o lo a whion papa au e LA nei. Ia tēnā ne fōi o California i saute ia e ina ia manino ia i lo tō sila fia. O le whaasilsilanga o le maliu. Whanoa ai e whaasilsila atu le tuua ai o le mafutanga e le soifuanga nei. Ina ua amia e lo tātou ma te sili le langi le soifua o le tamaitai a Jolene lafu le mu a sia. Ioi o le tamaitai a Jolene lafu le mu a sia. Io se tasi fo'i o fai pisinisi o lo tātou atunuu sa sponsor ina malosi fo'i le ni au Auaunaga
O ia le ana ia le pinsinisi lea o le J&H Retail Sewing e pe ona o mātou whaasilsila ina atu I teimi o mamae. Ia e whaanoa lava la ina ua tuua le maafutanga ma tūlanga o Auaunaga I le soifuanga nei ina ua asi mai ai ia le mariu ma le o te ale wala au pa ia alo tātou tua le tamaitai, le tina, le anti, le whaletua ia e te nane foi o se pele I fina ngalo ma manatu a ingana lua ia te nane foi le lau te lenga o ana woma, ana paanga I le soifuanga nei o e silafia le tamaitai. Jolene lafu le mu a sia o le whaasilsilanga la mo aso ia wa atofaina e le paia I le nofua alo e te nane foi o aingana lua ia e whaatino ai sauninga o na teimi tau mawai le soifuanga nei o le awhaialo na family service ia Februari lua se fulu lua fe lua se fulu ma le tolu o lo na winga o le asonga fua o le vaiaso a sau nei e whaatino inai ma whaataunu inai o na sauninga whale ainga I le kalesia le ola fau I le Ayo Long Beach First Church I le tuatusi tasi fitu whao West Wadlow Road Long Beach, California Iwa o walu tasi o I le itu lae ono I le Afiafi o lona family service o le awhaia lea I le malu o le kalesia o le ola fau I Long Beach o le First Church I le tuatusi o le tasi fitu whao West Wadlow Road I le Ayo Long Beach I le itu lae ono I le Afiafi o le aso so aia so los fulmantasi o Februari I le tausanga lua fe los fulmantolu o lona public viewing ia I le kalisia lama le ola fau I le itu lae iwa I le tai au o na so ai lea malona Bureau Service ia I le e whaia lava so ai ma le viewing I le itu lae iwa I le tai au ia o lona Bureau Service ia o le awhatino ina lea I le Rose Hills Mortuary I le tuatosi tolu valu Workman Mill Road Widia California iwa o ono o tasi ona so ai lea malona reception ia I le Carson Civic Center I le tūlae tolu I le Auauli toe whaafonga mai a so lua sefulu ma le tasi o Februari ia ona toe sauninga tau mai lea I le malu o le kalesia o le ola fau I Long Beach ia I le tūlae iwa I le tai au o Rose Hills Mortuary I le tuatosi tolu valu Workman Mill Road Widia California o le a whai ai ma whatino ina ailo na Bureau Service ia a mai area ia ona toe a ngai mai lea I Carson I le Carson Civic Center ia mo vaenga o lona peau wha mawai ia matulanga uma o whaalolonga a inga ia ma le tau mawhatanga o le a tino mai ai I le tūlai tolu I le Auauli ia iei lava le anga le lei o le tua ia e maua I pea e le nofualo a inga na lua I te nani wha pa anga a le tamaitai ia Jolene lafu le mu asia ia le mawhanawhana e tusai o le mala aupa ia le tua I le tamaitai ma le tina ia Jolene o le isia tātou whaatsilanga so oi nei ia o tūlanga o whailua inga a inga o lo tātou atinuu e wala aua tuai lea lea nganga whaaloalo ia ma o mātou whaapea ane ai e ia I waatapu ai whatai maunga wau pa ia sautua whawhawha Samoa o e lamba o le au mamala o le ia I vivia e au au ngatā
Pa ia a mata mai le one le ufitia, na iloa ai le afi mutasi o le tui manua se ia pa ia le tai ula o na whanua. Le tai na tawilo ai malo, whaaturo atu ai foi le whainga malo tui la manua. Ma malu o le au whainga runga tutofia le atua. O Auaunaga sina o le tumutumu o tumaunga e malu ai Samoa mo na tangata tūlauna lava. Ai walanga se fina ngalo i pa ia o ainga suri mawheo i uma o le suafa lai sa i le Afioanga o Whaleniu. E fio ai le sao ia mangalei mo na tei, fio le matua, fio le whare fio tau polo matama o atu ai tūlangi susu le maawa ma le maupua le tuia ana. Ma malu mai la uana tutoe, ma le Fetalaiga Auaunaga le siu o le whale Afianga. Ai wa tofaina le aso lua se fulu o le masina o Februari lua afe lua se fulu ma le tolu. E whaasilsila atuai i suri uma o le suafa lai sa o le a sasa le fafau, ma sa ili le tofa mo ma o le a whaiai se tala noanga no tātu ainga. I le maota o api o le whanga i me sepa i le asonga fua, Februari lua se fulu ma le tolu, i le itu lae iwa i le tai au. Tau ina e anga le mai le atua, i maua le file mu mo le whaalo fani lo tātu a inga. So i fua, sai nia e le ainga poto ala i sa whaafso tai, ia le tamaita ia whaola tanga fusi tua i le telefoni fitu valulua valu fitu fa valu ia ona ua pau au telefoni ono valu fa fitu valulua valu fitu fa valu toi whaafonga mai o lo sai nia le nei wha silsilanga e le ainga poto sa lai sa ia male tamaita ia whaola tanga fusi tua whaafsota iane ia whaola tanga i le telefoni ono valu fa fitu valu lua valu fitu fa valu ia moe lea wha moe tāua i le silfa inga le ainga sa lai sa ia mai le Fioanga o Whaleniu Amerika Samoa ia o nai whaaringa ia ma whaasilsilanga ia wale Faafofoga'aga mai fo'i le atunuu e tenane fo'i o we e tau tonu i nei whaanawelawe le nganta o le maliu ia a o whailoaʻiga a ainga ia e pe ona talo ai le paia o suli ma feoi ngafa ma wurulunga o le ainga sa lai sa i le Afioanga o Whaleniu Amerika Samoa a wane whaamoemoe tāua ia o le waiwa minute te ai nei le tūlai wha tātu tātou peselea ia maea ia o tātou tala mai lo tātou tunu i Samoa. Well, I remember a long time ago in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yeah malmako ay nga ako umalama. Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see.
the big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My Ingilisi is not too big, but I know your conflicts. If you say no to me, I say no to you. I'm sorry for my wrong. You bring me plenty money to give the fa'alave. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Fatala whātua tamua mai Samoa le nei fo I tulai o si mai el whaafonga. Ua mahe ona whaao tulfina ngalo le vaenga whaupu whai le fas po le whaatuatua I le atua Samoa watasi I le tu malo vai maunga tolu. O le mafua anga o le Afiafi o vai maunga tolu e le vaenga whaupu whai le fas I le whaiunga le vai aso nei le ana wha leo le taitai fono le sunga ala au le mali atua po la tai vao le watea Fosi Schmidt. Peitai o le fina ngalo le vaenga whaupu whai a le fas na saunua whaapitoa I ailona taitai, le fionga le palemia fia mena o mimata afa. I mafua anga e manatu aila na vaenga whaupwhai, ua iaianga va aila lato sui tau vāmo le palo tala ititi, le sunga lau timu ia wele se va ai. Ai tawia na mātou whapea atu, I le nei tū la I le tātou whisira whainga alua ia le nei. I le mata upu o le filifilia o se sui mō vai maunga le tolu. E mana o mia. Ele vaenga whaupuwhai. Le sui le. E tūlai mai, e whai masui o lo tautu malo, a o Setu tino le malo, le awatu. E mana o mia anga waa ia. E mana o mia to mai ia. E mana o mia le tangata ua mauti noa, e ofo ina atu lona soifua, I Auaunaga ma le tautuaina o vala e fia o le soifuanga whale tangata. E te lele ngā luenga ma le lui tauina o le malo e whatau nuu o na wha moe moenga. O ai e whatino. O ai e whale oa lo tau fina ngalo. O le sui o le tu malo. O le asolulu ma le sfrailo le vai asofou le palo tala ititi le tu malo vai maunga tolu. E to tolu matai o le tu malo o le atau vā mai ai, tasi mo le HRPP, tasi e tuto tasi, ma le isi tasi, mo le vanga wha upwhai il wha tutu e le tua Samoa ua tasi. Ua tali ai ma le wha aftai e le fiu anga vai usu le vanga mua mua, o le wha olo aina o le nuu mua nati ya e wha wau. O le isi lela asanga o le miliona ta lata I tausanga mo I tu malo, le na avatua I le vanga o le sela wafe mua mua, o le tolu sela wafe, a le fiu anga vai usu I le aso nafi. O loa na tau au ina le asfraile vai aso nei, po anafi le au fiai tia pula talo, o wili paelo o ulaongo o anga ese ma fatula au. O le tofa ulungia Felice Iosefo ulungia, le na sau noe whaaftaia sui o le malo, ma le lato sui teitei fono, ai o le whailau tusi ma le pulengo le ofisa whaitu malo whale atalua. Sau noa fo ilungia, o tupulo na nuu, ai o le anganga mawalunga ma le whaaftai nei whaamonianga, I le sila mai tangata e moni laval por kalamele nei, mai telefo I vaenga o lona nuu e mana umia, o na whaale leia,
I le fesoasoani lenei. Ai o se vaenga lea o le tātou whaatalanoanga. Ia kausanga whankupe lea ua fua iai. Mai o aku ia iulai. Ia ua mai lea vaenga. Ia mai maulelei ai ia kangaka malu makungu. Misi foi o mei o whale a onga. Ngā ruenga whakinga e mo mia kele me whapea. A wala ko ngā ruenga whale a kinga e ngā ngofua ngā lau whai ngā ruenga. Misi foi o whalsa whale a onga. Ia o le nganga ngā e. Whapkai e foi malo. O rai ngol makungu e o manelua whe mkai. E kuwhanai makai mea ia pe o rea koe ngā kufa. Ia e kuwhai makai mola ko au wainga. O rea ngā lau wai e le kai ko. O ainga ia la kufa ia inga mangi la ko karsanga whapikoa mo mea ia pe le ainga le amai le kufa e oe. Lea ua au mai lau karsanga me pakasiron mak karsanga le fongo pai kumalo. Ma koe kai kusol polo keki a koa ngule le ua mai a koa le. Ia le amai a wawa ia. Le amai a wawa. Ngā se lau wafene le. E iai ainga le amai la tūtausanga i teimina a vea le tūtausanga whaatasi le tau mai ai. E au fia ai tutonu o lau tufa. Ioi. Kaka uma le winga konga le mai konga pule ngari fai pule. Ia ngai mai uma ai ngakol ngu lau peke fai ngu peke me fai ngu. Le tofa ulungia Felice Iosefo ulungia i le umanea i ona tufa le vaenga mua o whaamonianga o le miliona tā lai tutono le nuu. Ai o le aso, le whaasolo tuai i le whioanga o vainganga mo le isi fo i la asanga o whaamonianga o le miliona tā la le ana tamua iai o se vaenga o le lato sela usfulua fetala mo atina e whaawau. O le whionga le whaamsino masina lupe trusipa masina lupe le ana whai masui o le lava ase e lua ma le sunga ia le au pepe fatupula e Fofogaina le la whaaftai i le tofinga ma le pulenga al whaamsinonga o whanua masuafa ua whaase e atuai nei e tamali e avea ma whaamasino langolango i le prestene al whaamsinonga o whanua masuafa le whionga le sate le rapiva ai e pe on sauno ai le tofa masina lupe. Dai, ia ono tatu moro i le prestene ma le komisi po le whaamsinonga ma le tanga me lo ma ubai vai ma le whionga le whionga Pauama mau le talo ini ya sosial media ngango le tua. Faafofoga'aga o mau tangata vai vai. E tau tua Samoa, tau tua le tunu. Ia mo se vi inga le tua i o maua. Ola whātau wha, talo sanga. Mo ia le whaamsino. Lau tau le talo Samoa ma lau tāpoi. E Manuia ai Samoa. E Manuia ai Faiva. O alo mo whanau le tunu ia olo tau tua ina Samoa. O le vai aso fau e whātau tua le whionga awhamasanga Michael Sona Lole. Sa veai maloia i le tele o tausanga matautua le whaamsinonga a Samoa. O le awha tautua le whionga a whamasanga Michael Sona Lole i le tofinga o le sui prestene o le whaamsinonga o whanua masuafa. O wa tamua nā mai Samoa le nei tūla Manuia taulumanga o le nei fo iaso. Ia o le nasa whaafofonga manino mai no tātua tunu. Le tamaitai foi ua avea masui o le nei Auaunaga o loo afia papa au ia pia i Samoa ia wala foi le whaalau teleina o le ngā luenga tautua ngā luenga Auauna i so se ala e mawhai ei o na Auauna pea a wale pa ia o lo tātua tunu na fionga lai a le lua a mesene tānielu ia o le foi la ua whaasafua mai lona soifua Auauna o le ngata o le whale walesi ma le TV lua Apple TV tolu i Samoa TV tolu o lo o ngā lue ma au nai a wālo tātua tunu i Samoa ia ne la wau whalau tele mai ia i le neia tunu o lo mātou ngā lue ai ia Suasua ni mai ia ina ia maua pea se update mai lo tātua tunu i tala o mea o loo tutupu ai. Vaenga ua mae o no tutupu, tala o mea o le a tutupu. Ia, ai mise foi o mea fōu afkoa kalaipepa ila ua uman kukupu. Nea lai peo na iai li nei aso i lau tō Faafofoga'aga Samoa, ia a o longo puia li ina mai e te maita ia leilua. Ia tūlanga ia a wā lau tō sila fia ai. O tala mai lo tātua tunuu. A le walusu matasi minute te ai nili tu lai wha. Whai o whafonga mai le whionga ia leilua. I le Auaunaga le tātou whaliwa lesi o si whonga le tai o fau i le ai o Long Beach, LA, California nei.
Ia, whaaftai te le lava mo le soifua tautua. Soifua Auauna ma le lango mai foi i le Auaunaga le siufoga o le tai o fou i Long Beach, Amerikanei. Ia awa lo tātua tunuu. Ina ia fou pea lo lantou maua ai o tala mai lo tātua tunuu. Whaaftai ngā rue tai le tautua. Ang le leile tua, ia ina ia whaatupuina pea ana ona tamau a inga i lo finangalo. Ia awana foi whaalau tele ina lo tautua e ala i le ngā luenga whaatu stala. Ia te nane foi o tūlanga e pe ona Auaunaga i le wharua lesi. Ma le TV tolu i Samoa. E tātou whailo i pea, ia i pea au ngālu le ea, e ala i le whaalonga atu i lo si ufonga, a o e Fofogaina tala mai lo tātou tunu. Manuia tele le weekend, manuia fo i le oli atu i le sāpati o le a lumana i ai. Stasi vaenga e ao na fia Fofogaina. Sa le asalama o na o mātu anawina le loto malie. O le paia o lo tātou atinu. E le whaingo fie. A wā la mātou sa iringa se leni. O la mātou tau mawhai ina ia au manongi o le ula. E ala i funga la au o le loto fuote ifo e anga le ai. Mātou wha mau popoina lea. O lo na manongi lea. A wā le wha moe. I le auto waa mai ma le whemaranga i solo i leitu ma leitu o le lalulangi. I whaalanga mai e ala i ta'alonga. Alo ma whanau o le atunu. O foina lo la tau soifua e tau tua Samoa. E ala i le ta'alonga o le lakapi. O le mafuanga leo o lo mātou leo te tele atu. Ma o mātou alangaina ma savaria la o le mativa. Se i o mātou wha mau popoina whaatasi, se ta mau a inga mai a te utou, mai mātou foi. E whailea ma taulanga a wā, leo foi nātou se Suasua a o se mea alofa. Mo alo ma whanau o Samoa, o lo tui o lātou ola. Tu ua o lātou a inga i aso e tele, ma māsina e tele o le tausanga. O le mafuanga lea. Sa o mātou whaatangi ula atu ai. A wā lau tō Suasua. Ia, le pa iae o le atunu. O le ao ta oto ia la whaamaa o au moto. E pei o le Fetalaiga i le Afiafi o ainga, ma se whaatau e mana. Ia o tau sa tau tupu. Ai te nane foi le nave ai o pa ia sau ngata Samoa. Pa ia o mai au na tuupula, ua mai au na tapula e alai maa vaenga matangafa ia whaia. Le afua mai le papa o le tai feu ma le tai sama, se ia pa ia le papa o le taulauniu ma le vaisua toto na teu ai ma tauwilo ai malo. Ai malo i ai, e le tamaita e o mna whanua, se malo whatala lei a wau tangata Samoa. Le anta oto la sa ma whaingata ia, nunu watu, sa ma pa ia ma malu, pa ia o le atunu ua uma o na tofi, sa u tofi taanga le lei, e ala i sa mātou tau alanga. Sa whaati ngā ai lau Faafofoga'aga i le aso ma le aso la mātou anau. Le au nau tau tali sa paia whaatua ele ele. Mau tau la lafo i nai le afu lilingi ma le afu paia o lau tau tunga oa. E ala i tau fita ma u tau whaiva. Nau tau le tau fi mawina ai. Ia se leni mamana ma se leni paia. Ai na ua o tau whaautangia ma lo fangia. Le tau ti ngā o le whanau o lo sa ili se ai o lo tātua tunu. Whaleo ai lo mātua nganga whaaftai. A o le loto ua me le ngangana ma ngangana fia tau tala ai le tangata ina ua whaatumulia i le oli oli.
O le alawa ua utu pūpū le manuli. E na ua tepa i le nu o ai talu loutou titi faitama. Loutou wanga le lei. Le ua o mātou wha mau popoina loutou ngā patia. O le ai si taimi pe a wha o la tia mai na tātou au la kapita i tō fitu. Uma o na o mātou tu whātasia. I o na mori atu lea. O la tātou fisosoani fai whaatasi. Mō i lātou. A o le anganga whiwhia ma le anganga whawhatai. Ina ua utou amana ia ina sa mātou tau alanga ma se tu whono atu. Whawhatai tele. Ua utu malie le ngā lala o le atoa o Samoa. E fia tapa i se vai manino o lau tautu ngā vai. Le awa e suane. Ma ua whaamalia ina ai le atoa o Samoa. I lea pōi lau tau wanga le lei whawhatai. Vea ai pēr le leo soi fuina. Moli atoa le anganga whawhatai tele. O le prestene e te nane foi o le sui prestene ma lau mautofi o le ni whaala tonga o le atoa o Samoa, USA. E whaaleo i nā atu ai la mātou whawhatai. Tālo pēr a Faafofoga'aga e Iova i le langi sa mātou taualanga. Ina ia li lingi whaua na whaamanuianga. E toi whaatumu ai le ngau i ina ua utou sa saane. Ina ua whaafao utou au. Ia ma mori mai lau tau se leni e ala i le mātou sua ngā oloa. O le me moni lava e le tauina iai e le tauina aina o le atoa o Samoa USA. Po o le siu fofonga o le tai au fau ma o mātou tangata. O le se leni fai whaatasi o le community e nāanga le lei mai mataria o le mātou whaatangi ulatu. Ia pēr ta mau a inga winga lasi o le atua e toi whaatumu ai lau tau foa. A o le leo e whaali ai so mātou anganga whiwhia e le mawai le anganga whawhatai tele. Ia o le ai se tai au mua, o le atino pēr le whaasalawina e si ufonga o le tai au fau, o le aso pe a whailoa i Manuia mo le tātou au ta alo, ma tu a awa tu iai lau tau wangarei, ua o mātou whaamabu poina. Ia o sa mātou tala lea ma le anganga whawhatai, ia e whaaleo ai pēr lo mātou loto marie, e le pa ia o lo tātou tunu. O e sa whatawina pepa fo i o le pinko raffle ale nei whaalaputonga vai o le atoa o Samoa USA e pe o na iai le mai aso o mawai. Whawhatai tele. Ma ia Manuia i le lofa maranga le lei o le atua. Luas fun marevu minute te ainele i tūrai wha. Ia, e toi whawhewila i whatalofa atu le pa ia o le atunu o mawhatamai i le Auaunaga le siufoga le taeaufau ma lana proklame o le saafi o le faiʻoa i lenei vaega o le aso na saureta timu malo kuma ia faapea foʻi Virginia Danao ia o le tamaitaʻi alua tapu Bradford ia ma le fioga ia muli auteo malo le soifua manuia malo le pale mai faafetai le mafuta mai ia o le pese lenei ia e faalautele ai o lo faaga o le siu o le atoa o Samoa USA ia mo le paia mo le mamalu o le atunuu saaga lelei mai ia ma fesoasoani mai e ala e le matou faatangi ula atu le pese lenei matou te aualofa tele atu ai mo outou. See
Ua toi lua se furu ma le 5 minute o na tāle o le tūlai 5. Sufonga mātango fia o le Fetalaiga i le li o ainga. Fetalaiga i a tui ia po ua o tōsi lo fia foi e lona suafa e pe o na whaalangi e pea e lona whaiva whaasalalau i al Fetalaiga i a palauli. E ti tawalpini po i ti e pe o na lau sila fia ai. Mori atu o walo tō fita whaafonga Samoa. Ia, e ui ainga kaupepe mo i whaku risi vaenga le ue, ka fiu dai. Ai malo le whaafonga, whaaftaitala, ia, au mea tātou te laflafai. Ioi, malo whaaftai. Ia, olo o, ia i pēa i tātou i suinga te tele o le tau, i le nei vai tau le amatanga o le tau sanga. Pēa au nau tau sila fia e lo tue pomorei. Tal tonunga fo ia le au mātu tua o lo tātou atinu. Mai le ai a se iota e whaasa se ina ai. Ia tal tonunga wha filosofia. Ia o me tutupu e o tal tonunga o fia ai ma va ai o na wha mauninga. E lo ni me wha filosofia. Ai pe ia o le ai tātou te iai tal tonunga le nāma o tātou wha maunia fo i le moni a toa. Le angai e a o ina i tātou e na mua ia i tātou. Ia ma wha tepa i tātou i le moni o la lātou mau sa tau ave. Tu talinga, tu ngutu, ia ma ua le ai lava se iota e wha se ina. Olua i masina o le tausanga, taimi wha le tonu le nā o le tau, i le atu Polinsia ma le vasa Pasifika atoa, e au fiai ma Melanesia, Micronesia, ma le Polinsia. E le wha ai tu au le matangi i se vaenga o tangata po lanu. E pe voilao nou tu maua iai tala, sa mātou whaalongo fo i e whapena. Ia, e pe o le ua ave umai New Zealand le mamafa o le atali tonunga i le ni vai tau. Ia ai, e le uma masina ia, e pe o na iai le li o leo langona ma manatu ia. Januali, Februali, mati. Ko a kaukoa mai lava. Ia pe a o le tau wha ai ui ungo mati. Ona iai leo le manatu le na. Ia ua te atu ia le vai tau o lolo wao a wha. Ia e tātou nofa te talo pea. Tātou nofa te talo pea waia le solonga manuia ma le toa mali ai. E le wha pea tātou te talo i le tua, tātou te le fia ia na ngā luenga mamana. Ia ai o le winga o le te talo ina ia alofangia. Ma ia toa mali e pea. Ai pule a ia le tua mamana la tau ia na ngā luenga ma mea uma o le fofoanga. A ua o mai a ia ua o ina la i tātou. Ini tūlanga e te tau ai o na whaasau ina i tātou. Whaftai whapene tu sai foi o leo li poti. Ia o le ua toi luas 4 minuti tali tu lai lua. I au ki lani New Zealand. O lo o fion papa a wenta me ta ia whapene. Ia. Malo. Le laua mafta mai foi il mai ta ia Amelia whaamuana. Malo se fo Amelia. Ia o a mai o tau i nai matu. Ia ai. E pensa ma mafa fo ilo longa ma ta whenga i le tu i matu o California i nai wa yaso fo i ma le masina o mai atu nei. Ia ai e te tau auna o tātou o ina mai i se mea sa tupu. Ina ia mātala, ia mata pena iai. O le mesiro na tā ua mwhaftai, e ui no tātou wa aia, ma le whanonoa ni anta fo i tama whanau fo o le atunu.
le ngata o lo tātou o tunuu, ia au nei o tātou uso motu tua o iai, ia sa iai fo i tūlanga ia pangatia, ua le aini no fuanga ino no fuai, ina ua wha le tonu uma i ti munga, lo longa, ia e mese fo i o ta whenga. Nai alo ma whanau e te inane fo ni tamali i ma whailaunga o le tātou tunuu, ia sa malanga sa ili manuia iai, ia i ngā luenga company whai whatoanga i nā fo ia tunu. Ia o le itu e tā uai, ia ua iai vaenga mano fuanga ua mautu ma malu atu iai. Ia mo le temi nei, si ia mae ai nisi o tā penpenanga fo ia company, ia e te inane fo eo ni whaalaputonga e ngālu e anga le liane. Ai no whaalongolongo la i le whaatalanoanga a le Fetalaiga fo i le li o ainga, Fetalaiga ia tui eti tau walpini. Ia mo le sunga fo i le whaawhengainga o le kalesia i le nā fo i ai. O le mailua po le whaiwhi au ma le kalesia i nai Hastings po Napier. Ngā lue ai si whaiwhi au lea whaapea o le hala lana e kalesia. Ua mautu i ai nisi foi o foi i ngā luenga whaawaiteimi o lo tātou tunu. Ai ai la ia si vala le nai pi e leo manino le lei. A wā o lo saunga le mū, le eise soifua o mau. Ia e pi o le nai tau mate whaapea. E leo mai loa po ngā whea o i ai lisi toa whaa. E oe. E leo matua i mamafa se wha le upu le o lo misi. E leo wha mamafa ina tele mai. Ia ai o lo iai te tonu awhai e lei lope wha whena o ese po whea fo o iai. Uai kokonga la ua inga o mea misi. E oi. Ai masano lava o na o le whinangalo fo i lea mare manatu. Ina ia aua ni wha apupole ina. Ia le Faafofoga'aga. Le ngata o ainga o Afiafi e te nane fo o le tātou o tunuu i Samoa o lo whaamuri ai ia le lau te lenga o ainga. Ia a o le whita whaafonga fo i malangona ma manatu o Samoa ai tau malele ai vai ane lau tau whaafonga mai i le nei vai tau. E pi whapena ia le langona ia whalau tele atu ai fo i lea vaenga a tonu o sila fia uma. A e mo nisi e le maua le whatanoanga lea le Fetalaiga ia Paraudi. Ia ma le sunga le whawhengainga o le kalesia ua mautu ma mapu atu i aina e uso. Ia o le nā ua mautu a o le me ofo ai. O le tala ma le saunoanga le whaiwhi au o tau whaafonga i ai. E ofo ai alona ia whinangalo i le alofa tūlai ma le titi whaitama o lo tātou tunu. Ua le ngata fo i la i le community Samoa i Aukilani. I le nā vaenga o Aukilani. A ua whapena fo i le community Maori. Moli atu ia mea alofa o lava. O tūlanga uma e mana o mia o lo o sili o na mana o mia i le temile nei. O le se tūlanga pito sili le nao na whawhiawhia loto o na o le taupati atu o tātou tangata e la veai e ala i le fisoaswani ia mea o lo mawhatia ai ia alo mawhanau o lo tātou tunu ia le la o fisoaswani maitala ia o ina i Hastings o leana manino mai ai le whelo inga lea a le songa ia iti ma songa le whawhengainga. O se vaenga matango fia lea o le whatalanoanga. E le ngata o le tatala o ao whai tutoa pā ma le ai o le kalesia le songa le whawhengainga ma le lava loa o le mamalu o le kalesia. Whaavanoa o lātou malu maota o ngā luenga. E sūrua ne iai ma mapua ne iai tama whanau o le tunu ua mawhitia ona o pupua ngā. Ia ai pita iane ua le nā o lea.
ua whaatino pēr le wale lofa ma le titi whaitama wha Samoa. Ia, ma nisi fōi o tātou uso a tua oi. Tangata le community Maori. Ia, pe ona tā ua ma sau noa i ai le sunga le whawhengainga. Setu tā ua rea. Ia, ai o loo ngā lulue pēr sunga le whawhengainga ma nisi fōi o community Samoa i le nāwai a ai o New Zealand. Ia whaataltala noa company ma ngā luenga pe ona o lantou mana o mia ai o tātou tangata. Ia, o le fesiri fo ila lele. So what next? O le ale mea o le a soai nei. O le a Manuia, e wha awau pēo nā Manuia, pe o le a tia i wha pēo na i o tātou tangata. Ia leo Suasua ni mai a wha pene, o le ekalesia e whakasā, wha whitai. O le isi le vaenga tā ua sa Manuia, po le ale ekalesia lea. Ia, wha whitai tele wha pene le Suasua ni mai. O tūranga la ia, e te tauao na manino, ia po le ale ngā luenga le company na o lantou haia i nātu o tātou tangata. Ia e wha awawai, ia le lantou wha maoni, ma lo lantou tau si usia pea, o whengainga na osi, ia ma o tātou tangata, ma company fo ilu tātou tunu. Tālo sia ia, ina ia le lei, ta te ia po ngā whea, le lei ei le wha le tonu o le sio manga o wha atoanga. E pe ona iai wā o mea monia, e tilo i le wha 5 masina e toi tau wha le lei ai, wha mātū le vai, ina ia toi le lei le palapala, ia awanisi fuafuanga tangata e ona, ia wha atoanga ia. A o le teimi nei, e te tau au na le lei, ni ai inga le lei, e tino mai e tuu ai o tātou tangata. A whapela wa o le ale ai, ia, whai le lei se wha mawaenga, ave kupea kama, ia, ai toi wha foina i o tātou tangata i Samoa e to mali e ai. Ai tātou te talo fo, ina ia awane i ai le lanu fo i lea wha tātou. Ai mai se la mai a inga o i lantou, le pōpō ngāti ai. E whape, ia au re ango ngi lor kampangi kako e mai o kako kangaka. E te tau ao na o no sai tūranga na. Le anga e ia inga wha le tūla fono. Io e. Ia inga le tūla wha le tūla fono. Ia na osi e le ngata o kampania. A o lo tātou whai ngā malo. Ia po nisi whai private company na whai pā anga ma kampania i New Zealand. Nā lai o nā uto wa ane o tātou tangata. E le leia le uia peo au wala e tau si usia i le tūla fono. Awane i soli se tūla fono. Awale tau le leia o le ingoa o lo tātou tunu. Aware me mongia o le aosoange fo i lare whea rea. Le lanu masani leo o tātou tangata. E mongia o le e le ise se lea lofa i lo na tau ainga. I o na tino o na ano. Ia ai ia le muta anga o mea uma te tau ana whaifuafua le alofa. Le anga a tino ma whai ona tupu le mea le nā. O le ala se isi wa ainga i le lumana i o le tangata lea. Whaamata o le ale so e au puina ma tuli au puina le tūla fono a New Zealand. Whaamata o le ale a mana ia loa na su e le teimile nei a lai tā ofi mai le ingoa e ofisa malanga ma so se ofisa o le atunu o New Zealand. O le kaimi ala e sa ilia koe se avangoa e su e se Manuia. Ia, mawalo i nā le tangata le sa whapeo na whai. Ia, o le teimile nei i te tau au na ono sa inai lango nā lofa na. Ai ta tia pea pauale tūlanga e mana o mia e tātou o lo i New Zealand pea. Ai mese i lātou o lo o iai o lātou a inga i company ia mga luenga whawai teimi ia na te tawao na ono sai, te talo. I na ia suinga malie,
ia le tapena ina o tonu, e le ngata o le whawhengainga ma le pai o le kalesia, ia a o tai fo i o lo tātou o tunu, o loo i le nā tunu o New Zealand. Ia wā o te tau o nā ngai ane lo iai, ia sui o le mālo, o loo ngafa ma le waainga o ngā luenga whaawaitemi New Zealand. Ina ia le leion ta pena ni ai inga mani vaenga uma, e whaamari e ina umai tu e lua. Le ngata o le company, ia a o tātou tangata whai ngā luenga fo ina o lātou a mana umia. E ui ano staimi wha le tonu fo inei ma staimi whai ngata i nai tangata foi, e ana ia whaatoanga ua whaaleanga ina. E le whai ngofie ia i lātou. A wā o lo lātou ta mau a inga lea ua tiltila atu. Ia ua tō vale, o lea ngā. E le to tonu fo i la o lātou whaai unga. O le mea moni au whao soina langona. Ia maua ita ngofie fo i teimi uma. A wā o le a misi a tōne tupe. O le a iaini vae ngā tupe o le a whao waupea o na misia i lātou. E ala i le tongi ina o me te tau na te tongi. Tūlanga umana whapea. O le a le whai ngofie o na vave fōina whawhita au lia. Ia e tātou te talo pea. Tātou ono sae misa o tau o lo iaia a inga ina. Talo matapita puai ina ia i ufile mu, i uilelelei. Excuse me. Whaamari e ina i tuelua i tūlanga uma o nā liali mai le whaalo lawen se i mwai atu nei. Ia, o isi a vaenga e te tau au na awane i pumo mo o ai le sila ma le mātau mai foi. I te tau au na whaatonu le leia le tangata lo na mawhau mo na langona. Awane te le vave se whai unga e whai. Ia e me se whai na i uso o lo o whaautu ia i le tūlanga nea. Ia toa maali e pea. Te talo. O le mesili o na tāua. O le naito ua maea na whailoa i a inga o lo whaatali ma whaamuri mai Samoa. Ia nala ua iai whisota inga e peo na mau e whaatali noanga. O le maari e lau whakarangoanga sunga ia taurapini ma se tasi foi o tai. Ia na whisili ia tui. Po o le halawa se vaenga na mua tapa iai. Ina ua tupu le whaalawilate. E le aia se siai mea nga mua oso i hira ua mara. O langa ako kukupe. O le wallet. Ia se i whaautalai. Ele se meleanga. Ele se meleanga. Ai o ie i lua ai le tangata puti melelei. Sau rore lisi. O le ako kukupe. O le kerefongi. Mare kusifolau. Ia, ka kia loa isi me kele la kou ye whaiona toi maua. Ai o le tangata mātala le tua inga mātala le na. Mea ka uanga e o luna winga. Ta fiolai. Ai lunga i eisesi o le au. Ka ilo iai. Ina nei o te tau mate ai se. A wasa wha peka ika. A kongo pe longa fiku mai e pe longa lima mai e kuspaia. Ia sa ngare kodua. Ia ele a whaina. Ai o le tūlanga mauti noa. Ia ele se kuspaia re kai o le au whainga ruenga nga sau mai Samoa e alu mai i New Zealand. Ia. Whai e le kalavo i lea ka miki i asongi. O whesau kuspaia. Ai la marike le whongi ilunga. Le suinga o leo langa ua i aso nei. Ioe. Telefoni. Ua maua uma ia mea. O le wati e maua ile taimi. Maua ile telefoni. Ua e maua ile le tio. Ua e maua ile TV.
Ia ua mawhai fo ngak download ai le kuspa ia. Ai awa na manino le lei tūlanga ia. Ioi. Le angai e iai ma mea whaale tonu e te le mano noa i mea whaale tonu o lo i tonu o le telefoni. Ko i ngā mea konguanga le ngā avea ma excuse ale. Ane tai o le tū lea. E ala i ona ina inai le free wifi fo i lea na tau whaatino e le sunga la au le male toa ma le vaenga wha upwhai. Ai le i maua sei unga o le whainga pālota i le tausanga o mawai. Le ngai unga koe kalai umai i lalo. I ola na excuse le na. E le mawhai unga o kou whai le mea langa la vaveanga eksa se ka maiki ata wha so toma makomolo o lo i tonu ina. Ua tau la manatu ina wo o fo i le tala noa i le. I mea e tele o lo i te tonu o le mea le nei e tasi, le device le ngai. E tau whao na whai male sona ia i tātou nei mātutua. Le angai pe ua la fua i le tuspa ia sa soi fua mao lai. Ai ua whaapeane langona. Ele i siri are ke le fongi ave ngofie. O le whai mai a le whai whi au e su ele. Le kapirelu le maka upu. Ia e maua ai kukongole. O le toi tinga aina e tau u le tuspa ia ma. E ao na whaawasenga le lei. Ma fau mo le tonu. E kai pe whai o le au tū o le porkalame le fasa le vale ai tau nuu le aso na nafi. Tau au na ma fau mo le poto. Whai unga e whai mo le poto. E le se le nā lango. Ia le lei ona wha tonu le lei le tangata langona o lona mawhauwhau, mauna langona. E ese iala le telefoni malona o ngā. E moni ai au ngā i mea uma. Ai te tau au na awani o tātou tu ua i ai te tonu nā le tu spaia. Nia te ua malo langona whai tō tasi. Tau au na o tātou whaalo pea. I le tusi nā ua o ina i tātou e mawai upo le ola. Tusi o lo tā ua o le tā pasale nā o lo tātou soifuanga ma le ola. Ina ia awane i o tātou whape. Ia le lau pe ua whape au na o le tātou ta. Onga o le maari e fo i laka whaalongolongo. O le fesilingia e fo i e tui o le ka ile o le. Ia. Ai kari mai, mō mua, a kukupe, lua, kerfongi, e so ka i lea wā o lo i Samoa. Koru, kuswhalau, misi a kore kuspai. Ea, i lea i se mea o iai e pū lea le tamale lo matua iai me ku i kongoranga ako. Ia, e te taua na awane i misi. Taua na awane i misi. E, o umana tua i ala ia. Aso fo ia e uia ina e leo taimi a mata ia a le tū maleanga tātou sa whai. A o nisi i fafo, whai le lotu, a mile whai fi au, koi whai le le ingor wha mawai. Pe koru, pe wha, pe lima, pe ongo masinga e arua ingi usila po whelau. E mo kua pe se ale loku. Koi kiki o le ngu a koe o i whale olo e. I u saulava le nā tū ma le nāanga. E nā o mai fo i o tau taimi. Ka mga kua i ala kai mingo ka alo i fo i whawha e waku whaifi au whai le loku. Te mana tua pe le nā upu. Popo fōwhatoa walu i se malanga se usifa. Mai le matua o le awa o ngā whaifi au. Ia. Ai le o mia fo i se ua inga le ingoa matai le au te sapi e nei tai. O ualua i le ingoa na pāpati soita i te se o tamama se o tina. Ai mai le tala le whaiwhi au Setu. O mai le pero wheka i a kākou. Nā nuuna le ai alu nei ai. Ta fio lai. Whai mai le pero wheka. Pe wha na e pese i a i e o vai nu ese.
Le kongo lo kore upunga. Teimi mua o Setu le a alu e se au siwa I fafu. Ar kala ngara fifi au. Fa manatu foi o se me manatua pea le nā tala. Talo fai sko inga e uinga maliu. Se au fifi au. Ai le ngalo e tau le a popo inga le pōle fai ngā lotua le a lumana e lo oso le fa le luki a lulau sifu. E fa fifi au na o pese ia Yehova inu ese. E te tau foi la ona au ngā mo I tātou umalava. Se fa manatu foi le na fai o fa fonga mai nai uso. O lo au to va mai lo tātou te nuu po New Zealand po Australia. Ngā whea lava. Wane ngalo le nā. Manuia o I tātou. Tātou te maua ia Yehova. Lo tātou ali, lo tātou atua. E ui aina pi fa ata la fonga ia le korurenga lau mai nau kamalenga o visiting ia e Fetalaiga fo ia tui. Ia e o se fa manatu fo ia tau ina ia o manatua pea le popo inga nā le whaiwhiau. Le wo tala noa tuai. Ia a mawhitia ne ai se lau pepa o ngai se whina ngalo se isi. Vi ia le tua. Ia. Mo I tātou o lo tā pena mai sa une o e anga I ngā ruanga. Wane ngalo. Tātou o tua e mauaile malosi. Ia. Mānei au tau pesenga pe a whaali mai fo nani au tau laiwi tau te pepese I pese whaleanganga. Ia. Ai whawhitai pe a whai o iei mani au tau tuspa ia. Ma wana ne ngalo. Le lau pasia kua ia ki au Le matua ma le au tua popo ingala. Si au whaiwhi au ia te au le nā Afiafi. Setu. Tau tua nā whai mele perfecta. Pe whawhiona e pese ia I o wainu ese. O ke leo koe siwa ingi aso. I'm too old for that game. O le toi au ngai le nā whaiwa. Tonu ai e se si taimi e toi la langa mai le atua se malo si e Suasua ni ai se mea. Ai leo ave se e lo loto upo le popo inga I lo ulu ai taimi o le au alu iau sifa. Tonu e wha manatu fo ia tātou o le a. Ai mesia o tau o le au mai e o. E no nofo whaatasi. E se no fuanga whapea. A wale sa ili ngā lumanai. Molo tātou. 5 minute te ainei le tūlai lima. Ia. Se I mai fo ingisi mea. E koe wha awa wale kako launga. E usi mai le wha fonga le pesene. Le pui le tula fono pe a esoria. E la tiro alla tausanga o le lua fe male valu. La tula fono le fa a maewa e pepelo aia ua e tale periro fa a mae male tau tonga i le atua e sasae e ciao bibi o le atua e solia o Yona vai
Alana ele a ole ki a polo e ngoi toi whao mea Kolona mahalo i le ngutu pepelo saule e a elo E la tiro a le tausanga o le lua whemale valu La tura fono le wha awa e wa e pepelo ai a u Ua e kalepe i rau wha awa e mala tau tonga i le atua e sa sae e ja bibi o le atua e solia o e ilalo i ona vae Iwa minute te nei le tūlai lima, ia. E leo toi mamau fōi le tātou teimi o leo te tilo atu. Ia, ona o tūlanga o nisi fōi o whonutanga e Afia tele ai i le Afiafi. Ia, atono le tūlanga le nā o le ale whaafua loa ai, ma whaafua lewa la tātou mawhutanga. Ai ua manino i urungalu ma ua le toi pō fōi se lilo i le whaafoga'aga lo tātou atunuu e le ngata o le lautelega lo tātou atunuu i Samoa a o le paia ma le maualuga o lo tātou atunuu o loo afia papa au i atunuu ese o le lalolagi ai taumalele i nei vaitau ia le alo atu o le i tumalo whaapalota o vaimonga tolu mo le sa i linga fo'i o se sui e mo moliina le tofā mo le whautanga mana onga o le tumalo i le mauta fono o le atunuu i te whau a wā le pale mene o Samoa ina ua tu uai ma vanoa ma le no foia le no fo tavita e le sa o lato filifiliina i le whainga palo te tele le atunu u le tausanga o mawai. Le whionga i atapunu u Nikoli Hang ina ua amia e le pule whaito tasi alo tātua tua i le langi. E ala ilona soifua tautua ua i whaamana waina na ngā ruenga. Le ala ua oli ai le tu malo. Se i toi whirifonga mafua, se sui e anga waa e wha leo, mana onga o le tumalo i le whono usu o le tunuu. Ua leo toi wha ni nefu fo i le sila fia i le tunuu. E tolu e pe tolu o sui tau wā olo i. Ia la tatia ia la, ia le tau fitulinga o vaenga whaupwhai o loo o lātou una ia malosi o lātou whaisui. Pei o le whatotua i le tua Samoa watasi.
Ioi. Ia, ilo latu sui lea lea fionga ia. Ai foi le sua fol kamaro. Va timuia. Lau timuia. Ia, e tenane foi. Le sui lea wo le lopo fea le vaenga fa upfai. O lo tamo e mai ai le alu fa upu fa peo le sui totasi. Sui tot. Awai, o te lo fa longa mau se fa mau se tala. O a mai e le vaenga lea. O le SSIT sa iai la la tau vaenga fa upfai wa umona le stalaina fa tula fono. Le sa ta ua le Samoa First. Lea lai a mai ila la tau sui le fo ina mo e taluai le manuia ia le stalainga ia whiangai mari. Tō malatai. Ia la tatihia la na vaenga e pi o le vaenga e wha mamafa iai le tātou porkalame le ni Afiafi. O le tūlanga ina ia loa ia le sila fia e lo tātou o tunu o Samoa. O le o tūla fono o malo wha tem karasi e alai mene o palota. E pe e fōringa mai o te le o mai loa le leipo fea o ta oto iai le sila fia ma le whatinoina e lo tātou atunu umalana whainga malo o tūla whano ia o le palota i le ianga wha malo tem karasi. Ai pe o le tātou atunu e le ai e se la le wha kem karasi le whai e campaigna sui wha atutu o e o le a fia nga i le pale mene. Awai e mori mawina i le a miotonu o le se tala se lautana o le a e matua i mamafa le whaasalanga o le tangata e na te soli tu la whono i o le whaatau o le palota. E oa i le nei atunu. Ioi. Io o le nei atunu. Pei ona o tā ua i se taimi ua whaisi mau atu. Winga o le palota le nei atunu. E te whaamau nia loa i le teimi muri alau i ioe o le a e ta moe i se whainga palota. O lona winga. Wa e ta pena e whaatino wahenga o le tūla whono o le whainga o le campaign o le nei atunu. O le isia wahenga e te ta ua i o i le ofisa o le whainga palota. Pe fia le a whai o le tupe lea o le a whata moe e lau campaign. E ave leo whainga o le tupe. Ma tusi atu le lisi o company o le a langolangoina la tu te fundinga ma sponsoringa lau palota. O mea umana ia so e. A ilo atu e le Fetaui lau agenda, po lau strategy, po lau anavatau, ma winga o company ia la tu te langolangoina lau palota. E a maire kusi a oi koe whafo e kupe. Ioi. Leanga e le Fetaui whainga whaavai ale company o lo ofo mai e tupe. Ma lau pelengi lea la e alu e ke fola kui kangaka o mea o la e kula i mea fai. Pe ale Fetaui ma whainga whaavai ale company le fai. E le whainga o fie kula whango. Ta ilo ia New Zealand ma Australia wha pena i nei. O te mala malama i eilana la sa tau mawhai i eilo tau songa. Sa o mako ngā lulue uma le whainga o ngā mea. O le tupe a toa la lena e ta ua i o le ofisa o whainga pāroka. E alu lau risi i mea o whaanga i ai. O le tele ala o me e whaalu e le tupe. E whaalu le whaakaunga o pepa. E
e whaatau le lomino pepa, e whaatau ai me kuku i luma whale o kangaka. O le tele ala o pepa e kauanga auangi a koa se vai aso e kasi ase se flya e tā mauai. Kaunga o aku lesi vai aso, wa iei fo i swinga o le flya. Le flya. E le to tongi ina tangata whainga luenga e to tonu le official campaign. O tangata uma e lango i le whainga o campaign e volunteer uma o la to teimi. Pau warka ngaka e kokongi. Na o le campaign manager. O ka ngaka piko i kokongi ke kelenga i le whainga o le palota le ni atunu. Pau anga. A o ka ngaka umba e volunteer. Aisea. E lalo le tulafono. E saona e whatawina le palota. Ai alanga ko kongi nga o le campaign manager. Langa foi wa umanga whailonga laisengi. O langa ia le ngā luenga e kausia ia malonga ko o rua mananga whangau. O tele mai luola. Po la whape io na whaile campaign na vai maunga tolu le temeni. Pe alu e la awara kuai. Awai. E ufo ina umane le whainga palota lea. Ai la angengi wha amasingonga. Ai sea. O whai foi kufa ngā kupe. Ai matua i mamafa le sala e whare pui le tangata. I le nei atunu. E na te soli le tūla whano lea. E tanga le whai o le papakiu. E ai ia le au ngā rurue, le au fiso soani, le whainga. Wa o le siamea. E le ngata o tangata i te tono le ofisa. E le ngata e ngā rurue i si pepa. Ia e sora aple leia, flyers o le a. E ese a le vaenga o tangata e lungo le street. Sa vali, tu i le fali, tu i el flyer. Karangoa, e ke ilua pai mala fai mai. Ia o le sauni tambo e le whainga palota lo tātu ai nei. Ia watu le whaamatalanga le te whaitau au ili iai. Ia e ese fo i la matangata e no nofo i le telefoni. E ova ma le fiku ke le whaungi e lainga umai kongo le official campaign officer. E tu wala aua i tangata. Ina ia tautua nā lango mai le tātou sui whatu le we. O le whainga le nā e whai el campaign o le ni atunu. Tangata la ia sa wari lungo le street. E le ngata o le tui. Ai koe follow up a koe maresi vaenga, wae lua vaenga sa wari lungo le street. O tangata tui, tufal flyer, whatalanoa, maresi vaenga. Ngā sa wari a kua maisi flyers, o le kaunga la flyer nga, o le hang flyers. Na watua whaalawe il whaitoa. E masaue. E ki kilo ala i lau pepa. Iai umatua tusi o ainga. Ia nga e alo lei. Alo akua whaalawe il au whaikoa. A o se whale voi le pito mai lumo le pā, ai piko i kongo le whaikoa. Ia whaalawe se me te sila fia e ono mauai ia le pepa. Ina ia maua ele ainga. O tupe umana. O vaenga umana. E whaanga ioi le tupe lena e li potina le amatanga. Ia. E umi se taimi e tau wa o ina ai lo tātu o tunu ui. E vaenga. Ai ore me silo na tāua. E le ai se whaingata. Pe a whai o le a muli tonu i ala o le tūla whano. Le uono siful tausanga o le kemkalasi e Samoa. E le io o Samoa. I le atoanga o le foi i tu o le kemkalasi.
O le ai ei tātou atunu i le whaatau o lau palota. O se mea sili nā ona lele lei le soifua o le tangata. A manino le iai le tangata palota i le mea lea, i le winga o le tūlanga lea. Tu so le nau whaatau oe le tangata o le alu e whaipule, e fie whaipule. E le aia se senga o le alu o le tangata le, le whale o loe whaatau mai se me madia ilo na loto, e tausia ilo na ola, lo na ainga. Tau mua i le ava ma le whaaloalo, e tā ua aini si tūlanga. Ai o le mea moni lava, o le aia se senga ma le whaatauina o mea ia. E ta taula, o na whaasanga tonu le lei, le wha moe moe, le mawhauwhau, ina ia poto mahata mai le wha i unga i whai. Wale o te tau foi ona toi tilo le pālota no tātua tunu, ini ainga, ini wō. E au foi ona wa ai to toa, ia le pule mamalu a li ma fai pule le tūlanga le whapea o le sa ili malo. Wa au tausanga o tātou iai le leina le nā. E whapea o le sa ili malo le fio anga ia o mai nei le tofi. Ia e manguia i anga o le ngai e le kofi. Ai whapea la lau te lenga o le nuu na whapea mai. E ka ua fia kausanga e le i o mai ale ko whai puringi. E ka kauanga whaamaro sia tangata nuu uma o lo tātou nuu. Auangi paro ka esesesi. Ua ta tau na iei se swinga i lea tal tonunga no tātou tunu o Samoa. Leanga a lai loa le pule mamalu ali mwhai pule tau mawhauwhau le tūranga lea. Ai a kura i mai la le kofi nga iei le manatu whapena a le pule mamalu ali mwhai pule e iei la sona langona lofa i le manatu lea. E whapea sa ili malo inga ia mai le kofi inge. E rea. E manuia ia nga o renga. E se tūlanga whapena le. Ia te tau whaona fesiliani. O le ase mea ro kakongu e maua. Pe ai le kofi whaipule ko kongo ro kakongu. E o ko meki e onga maua nia kako amangi. O ani manuia o le nuu e maua pe ai le tofi fai pule i te tono le nuu. E mafuai ona la langa se langona whapena. Ia mai eila le upunga o sa ili malo. E kakauanga i nge nga ngofo le kofi nge. O le tūlanga moni a pe ai. E lea o ia e lau puata mawhainga. A o le anga nu o Samoa. O le whaaloalo. I le whaaloalo. E te tau ona toi su eni ilunga i ai tūna. E whiawa watai ma whi whaaloaloa i auange i manga o malo ngā oresi. Auange i whao malo ngā oresi ngō. Whia o iai i tūlanga sa saua i ana mua maurua i taimi o le tūru. E umarora koru kausanga o ingei ia. Lafo i kūwai. Sa iai tu malo sa whapena. Ma tangofia i ole na. E la ngonai ia vaenga te tele lua. E atangia mai ai le whaaroroa i le whetausia i Samoa. Ai o le tū whakerisiano. E whaasoa le tofi. Auange i sele ia ngā manguia ia le whaangau pai. A oringe ia e polonga i le kaukua le whaangau ana whai. E au lava.
ona whaasafua mai whi whaasoa I tofi. E te tau foi ona la walunga ma whili ngā le tangata le manatu. Ai se ae nau ai le tofi. Fesili te tele nai te tau ao na mātāla iai. A ia mauti noa. Te tau nā ta mai lau whai unga. Le ta te whaalongo atu. O whaapea mai le whina ngalo o isi sui whaatutu. E te nane foi whaurulunga o vaenga whaupwhai o lo iai. Fili whaatasi ma le tua. Ka wano loko lau sa ilinga o ngā upu. Tauna e malama I le fili le tua. E le whaapito le tua. E fili a mea la o pai lea langa o le ainga o ai mai. Vakor kama lea langa e kausonga ma. Taulana malama I winga o le upuna. Fili whaatasi ma le tua. O lona winga. E le whaia I o mafofonga. O lau te talo. Ole le tua. Fasino mai a toi. Le sui e alofa moni. Le sui e fatino. Ma momoli ina o mana o I le lau te langa. O me manuia ai. Le tumalo. Ai aua. Ne I whaia o nei whapea. Ia malo se vaenga whaupwhai. Ai o reisi tali tonunga mau tutu wa tilo atu ia ilo tātu o tunu. Atono e moni fo. O sei tu malo pe fōringa I whale tonu o la tu mawhawhau. Sei tu malo e toi tilo ma. Tu si ao I se sui whai pule o loo ta mo e I se vaenga o loo angaia le malo I le temene nei. Ia pe o nisi nā tau matenga o lo iai. Ai mo le pālota ia, ma le whai ngā whiriwhiri ngā vai maunga tolu o lo iai le te mileni. Ia o se fisosoani le nā lau tau parkalame o le Safi A Le Fai'oa ma le Auaunaga le siufonga le tae fau. Le ua whaaleo whina ngalo o nisi o sui tau wā o lo tau tu malo. Fili whaatasi ma le tua. Le fo iwa lango iai ma tai o vaenga whaupwhai o loo lango ina ia lau tau sui tauwa. A le soani le nā siu whanga le tai fo. Toi wha manatu atu ia te oe le fili wha le tua. O le fili wha le tua e le va ai I le tino. Va ai le loto ma le nganga. Tangata iai le alofa moni. O le tangata e matau I le tua. O le tangata e leili mamau. E le sa ili mea a wāia malona to olua malana whanau. O le taitai o se taitai e le whai wō. O se taitai e whaasafua lona alofa I tangata lautele o li tumalo. O le fili whale tua lena. Ia. Mai atu foi, ta atu se tato pese. Ia. Ona whai atu leo se isi vaenga o tato porkala. Tino tuma sila lope mo se avanoa se ia fea ni se no foanga tasa asa abetalia la tatoma anga tauia ni isene atu ufua manela fula fua tu ai leo ulangona fainata o walofana
tali se ila fua tau le afiafi ae ta faafesanga i Auaunaga na muilo ufatu eliule pope o fetu pupula Ona o fai atu ai leo ulang ona fai ngata o alofana Fie o le sunga ia puni ala waa ia tena ne fo o le tamaita ia melody ia o walo o le sunga le whawhenga ia lale ma vini beteru ia ma whawhiwhianga le puni ala waa a wala wa fo i le whanofongo fia ino fina ngalo o so se tangata e whafofonga ia ma muri ta ia i whatunga le puni ala waa a le nau taurunga atu ali tatu porkalame o le sa A Le Fai'oa fa malulu atu le pai o le tātou tunu e ui aina to a whapea la tātou porkalame i nai taimi e pe ona o tātou mafutai ia ai wa iai le manatu ia se i o mātou o mai lava se i moli atu pea se sao le Auaunaga le siufonga le tai fou wa le pai o le tātou ana paanga mana o mai le aso ma le aso tenane foi le fita fonga le atunu i sa mātou Auaunaga tautua i pea o e Samoa i temi mātou te ngālulu e ai e whamalulu atu o le a poa i nei le tātou po i au no nisi tūlanga e aafia i te le ini whonutanga ia ini nai minute o le ua ari mai ia leo toi mamau e tā leonu ia e amatai fo inisio porkalame pe ona ngā lulu e aile ni vai tau ia ni manatu o le a tapena e le atua se lau le lei ia tātou te mafuta umi ai le lumanai o le nei aso ia ang le lei le atua i fuafuanga whaatino e whaai wai whaiva o le nei vai aso i na ia whili whaatasi ma le tua manino i le fili fa le tua ma tapena fatasi ma le tua fai unga o le nei vai aso e Manuia ai tūlanga uma e pe ona la vasi i ai utou fina ngalo fa malulu atu se leu o le Auaunaga ia ua lape ai le tātou maafutanga ma tua whaitama atu ina e mangalo ai so mātou le ato toa Orion Malsa Pati ma mori eilo tau soifua a wā se upu o le a tapena iai le au whaingaruenga ia e tō matawina ai ia savaringa foi o le vai ia so fau o muamuai ia i te nane fau o le nei atunu i le ori mai o le whai unga le vai ia so mta penanga i lona asa sa ia i wha pena le alofa o le tua ia i mātou foi ia o le nei taimi ia o lautou ona masani o soifoina i te nane fau o le tātou insinia o le whionga te whatonu o le nei Auaunaga sungara ia o ia tuila epa whaaftaisua mā te whato wha soifua Samoa soifuia.